It's the TV movie of the year, The Krusty the Clown Story. Booze, drugs, guns, lies, blackmail, and laughter. Starring Fyvush Finkel as Krusty the Clown. I went through a 5-year orgy of nonstop pills and booze, with nothing to show for it but four Emmys and a Peabody Award. All right, they're gonna show his disastrous marriage to Mia Farrow. Chan Ho, your mother Mia and I are getting a divorce. Chan Ho is over there. I am Chin Ho. Whoever you are, just pass it along, kid. What a bad father. Lisa, knock off that racket! But, Dad, I'm supposed to practice an hour a day. Look, Bart, I have to practice my saxophone, and you can't stop me. Oh, yeah? My dear Lisa, you are 8, and I am 10. And in my 2 extra years on this planet, I've learned a few tricks. Give me that sax! No! I said give me! I said no! Give me it! No! Give me! Give me! Give me! Give me! Oh. Oh, Lisa, it doesn't look so bad. Oh, yeah? Yeah. Lisa, honey, if it'll make you feel better, I'll destroy something Bart loves. Hey! Don't worry, son. If that bothers you, I'll destroy something Maggie loves. Mr. and Mrs. Simpson, there's nothing to be alarmed about. Public school can be intimidating to a young child, particularly one with as many flamboyantly homosexual tendencies as your son. Bart's gay? Bart? Whew, wrong file. Look, the point I'm trying to make here is that Bart must learn to be less of an individual and more a faceless slug. Lisa, how old are you? I am 3 3/8. Lisa, if I have five apples and I take away three apples, how many apples do I have left? Two apples. Wait a minute. She's right. Yes, very good. Marge, Homer, I believe your Lisa may be gifted. That's wonderful. But still, can't you do anything for Bart? Marge, he's 5. His life is over. Lisa's the wave of the future. Wave of the future! That's right, honey. If you nurture her gift now, there's no telling what she can do. Cross my heart and hope to die. Here's the digits that make pi. 3.141592653589793238463. I can assure you our preschool is of the highest quality. Over 75% of our graduates go on to first grade. Well, our little girl has a gift, and we're willing to do what it takes to help her. Very good. Once we receive your $6,000 tuition check, she's in. I'll give you $50. Our fee is non-negotiable. 75. Look, I knew private school would be expensive, but I was hoping we could get a scholarship of some sort. Sorry, I don't have anything to offer you unless you're a member of a minority group. Excelente! Muchas gracias, señorita. Sorry. Ah, so. Come on, honey. I guess this is a world you'll never know. Well, Moe, this is it. Today's the day I get my new air conditioner. Congratulations. Who's the little chick? I'm Lisa. She has a gift. You have 13 pickled eggs in this jar and one cockroach. Ha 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 ha. Who are you, sweetheart? The health inspector? No, but I am. Ah, here, have a margarita. That's a parasol. Musical instrument? Would that be a way to encourage a gifted child? Just give me a sign. It works for me. So, what do you like, Lisa? Violin? Tuba maba? Oboe mabo? That one. Ooh, saxophone. $200? Oh, I'll take it. You know, Homer, I think we have some money in the air conditioner account again. Oh, but Marge, am I doomed to spend the rest of my life sweating like a pig? Yeah, not to mention looking like a pig, eating like a pig. Don't forget the smell. Will you get off my front lawn? Why don't you make me? Why? Oh, I give up. You're a good father.